Бүгүн Амма Солобуодата тэриллибитэ 371 сылын бэлиэтиир. Бүгүн Амма Солобуодата тэриллибитэ 371 сылын бэлиэтиир. Бырааһынньыктааҕы тэрээһин иитинэн Амма дьоно-сэргэтэ Амга с вами диэн анал байыаннай дьайыыга кытта сылдьар байыастарга уонна кинилэр дьиэ кэргэттэргэ аналлаах аахсыйаны ыыттылар. Маны сэргэ нэһилиэк түөлбэтин олохтоохторо күһүҥҥү атыы-кутуу дьаарбаҥкатын тэрийдилэр. Бүгүн Амма Солобуодата тэриллибитэ 371 сылын бэлиэтиир. Нэһилиэк дьоно-сэргэтэ сылын аайы Солобуодаларын күнүн көрсө саҥа тутуулары, тупсарыы үлэлэрин ыыталлар. Быйылгы Амма Солобуодатын бырааһынньыга «Амга с вами» диэн анал байыаннай дьайыыга кытта сылдьар байыастарга уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр ананна. Былырыын холобура 19 рейс мас шеврог албыт буоллахпытына, мусор мастарын албыт буоллахпытына, дьиэлэр ремоннарыгар 405 тыһыынчаны бараабыт буоллахпытына, быйыл даҕаны оннук боппуруостар бааллар. Онон бу киирбит хаччыны мунньаммыт халгыы бу дьоннорбут күүс көмө буолуохпут диэн. Кэнники бириэмэ Амабыт нэһилиэгэ үрдэ сүдүк тупсан, ырааһыран, сайдан иһириттэн биһи бары үөрэбит. Ону бастатан туран бу Амма нэһилиэгин олохтоохторугар махтаныахпын баҕарабын. Итиэннэ бүгүн Амма улууһун далбар хотуттара хамаанда тэринэн «Илии сылааһа» диэн анал байыаннай дьайыыга кытта сылдьар уолаттарга таҥас тигиитин өрөспүүбүлүкэтээҕи күрэҕэр кыттан саҕалаатылар. Кинилэр түөрт күн устата сэттэ кэмпилиэк таҥаһы тигэн, иистэнэн туттарыахтара. Бу хэттик далбар хотуттар кытта сылдьаллар. Амма диэн команд, Кыыс Амма диэн командалаахпыт. Онно буллаан бу конкурс буллааны холобура туоҕа диэн хэттэ комплект ыыталлар. Осубоҕа сылдьар уолаттар илдьэ барар эр хоһун билиманнык мөһөөччүк угуллар. Бырааһынньыктааҕы тэрээһиннэр чэрчилэринэн нэһилиэк түөлбэлэрин олохтоохторо күһүҥҥү айылҕа дьүһүйүүлэринэн фотозона күрэҕин тэрийэннэр бар дьон болҕомтотун тартылар, биһирэбилин ыллылар. Конкурс фотозон диэн буола турар. Онно эбиттин киһи ол туох байдарка күрэҕэ буолар. Онон көхтөөхтүк кыттыахтаахпыт. Оттон кыайыыга эмиэ дьулурдаахпыт, эмиэ эрэллээхпит. Оттон быйылгы итогунан эмиэ призовойга тиксэн эмиэ бэйэбит түөлбэбитигэр оттон кылааппытын уруотубут. Аммабытын өрүү ахтабыт, куоракка так кыстыыбыт. Ол иһин хайын эбэһэ кэлэмит манна биһиги оҕуруоппутун ыһабыт, сир астыыбыт. Онно бу Аммабыт күн-түүн хайдан иһэрэ биһигини наһаа үөрдэр. Субу курдук Амма Солобуодатын олохтоохторо төрөөбүт түөлбэлэрэ сайда, чэчирии турарыгар үгүс үлэни ыыталлар, бэйэлэрин кылааттарын киллэрсэллэр. Лия Яковлева, Михаил Юмшанов, Саха телевидениетэ, Амма.